Nyob zoo cov phooj ywg cov ntseeg sawv daws, hnub no peb yuav los kawm txog lub ntsiab lus hais tias Tswv Yexus yog tus muaj kev hlub thiab nws yog tus kws kho mob nag hmo, hnub no thiab mus ib txhis yeej tsis hloov. Peb yuav los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 8 nqe 1 mus txog nqe 3, nws hais li no, qhia txog Tswv Yexus lub nplooj siab hlub uas nws xav kho koj tus mob zoo. Muaj ib tug txiv neej mob tsuag los txhos caug ntua ntawm Yexus hauv ntej thiab thov hais tias, Tus Tswv, yog koj txaus siab kho kuv tus mob, koj yeej kho tau kuv zoo. Thaum Yexus nqis pem roob los, muaj neeg coob coob tuaj tsom Yexus qab. Yexus txawm cev tes mus tuav nkaus tus ntawd thiab hais tias, Kuv txaus siab pab koj, koj tej tsuag cia li zoo hlo. Tam sim ntawd ntag, nws tej tsuag txawm zoo tas huv tib si lawm. Peb pom qhov no tus mob tsuag nws nug hais tias, Tswv Yexus, yog koj pom zoo kho kuv yom ces koj yeej kho tau ntag. Tswv Yexus teb tias, Kuv yeej pom zoo kho koj, koj cia li zoo, ces nws tus mob cia li zoo kiag lawm yom. Peb pom tau tias Tswv Yexus lub nplooj siab hlub yog nws xav kom peb muaj lub neej nyob puv ntoob, muaj lub neej nyob kaj siab lug. Dab ntxwg nyoog yog nws xav los tseb kab mob kev nkeeg, kev iab siab, kev mob siab, kev tu siab, kev kho siab, neej txom nyem ntxuav. Qhov ntawd dab ntxwg nyoog tes hauj lwm ua. Nyob hauv Yauhas tshooj 10 nqe 10 nws hais tias, thaum tub sab tuaj, tub sab ntawd yog dab ntxwg nyoog ntag. Thaum tub sab tuaj nws tuaj tua, tuaj nyiag thiab tuaj tshuab kom puas tsuaj, tiam sis kuv los yog los ua kom nej tau lub neej nyob puv ntoob no. Kuv no yog Tswv Yexus, nws los nws ua kom peb, nws pub peb muaj lub neej thiab muaj lub neej nyob puv ntoob, puv npho. Mas peb pom tau hais tias Tswv Yexus nws kuj pub lub hwj chim ntawd rau peb cov ntseeg uas yog tuav nws lub npe mus qhia nws txoj moo zoo nyob hauv Malakaus tshooj 16. Tuav nws lub npe mus qhia txoj moo zoo, tuav Tswv Yexus lub npe mus ntiab dab, tuav Tswv Yexus lub npe mus cev tes thov Vajtswv kho mob kom lawv zoo lawv tej mob. Ces peb pom tau tias Vajtswv nws yog tus muaj kev hlub, nws xav kho peb tej kab mob zoo. Mas Vajtswv lub siab nyiam thaum peb thov Vajtswv peb tsuas paub meej meej tseeb tseeb tias Vajtswv nws yeej xav kho peb tus mob ntawd zoo xwb ntag. Yeej muaj ntau zaus yog kev txaus siab thiab, tiam sis Vajtswv nws yeej tsis xav kom nws cov me nyuam nyob txom nyem ntsuav, nyob quaj ntsuag kab mob kev nkeeg, nws yeej xav kho kom peb zoo. Nyob ntawm peb, peb yuav tsum muaj kev ntseeg. Nyob hauv Yakaunpaus tshooj 1 nqe 6 nqe 7 nws hais tias, thaum nej thov Vajtswv nej yuav tsum ntseeg hais tias nej twb tau lawm, mas nej yuav tau tej ntawd. Thaum nej thov nej tsis txhob ua xyem xyav, thaum yog nej ua xyem xyav nej yuav tsis tau txais ib yam dab tsi kiag li na. Ces kuj hais ntxiv nyob hauv Malakaus tshooj 11 nqe 22 mus txog 24 nws hais tias, yam dab tsi uas nej thov thaum nej thov Vajtswv mas nej yuav tsum ntseeg hais tias nej twb tau txais lawm, ces nej yuav tau txais. Cov phooj ywg cov niam sawv daws, kuv thov piav ib zaj lus rau peb mloog. Zaj no muaj tiag tiag na. Muaj ib tug txiv neej, nws kuj xyoo laus thiab, ces nws mob ib lub qog ntawm nws sab no, nws mob ib lub qog nws sab plhu no ces muaj ib hmos nws mus mloog ib tug xib hwb qhia Vajtswv, qhia txog Tswv Yexus yog tus kho mob zoo thiab Tswv Yexus yog tus muaj kev hlub, nws yeej tsis hloov nag hmo thiab hnub no mus ib txhis, nws yeej ib txwm yog tus muaj kev hlub thiab nws tseem ua tej cuaj tseem ceeb thiab nws tseem kho mob zoo ib yam li qub ntag, yeej tsis hloov. Xib hwb caw sawv daws sawv los thov Vajtswv pab rau lawv kom lawv zoo mob. Ces tus txiv neej uas muaj lub qog nws sab plhu no loj loj heev, ces nws sawv los thiab nws cia xib hwb thov Vajtswv pab rau nws. Ces nws ntseeg hais tias nws twb zoo mob lawm. Ces nws ua tim khawv ntawm hmo ntawd hais tias kuv twb zoo lawm, tab sis mas tib neeg hais rau nws hais tias koj lub qog ntawm koj sab plhu tseem tsis tau zoo, tseem loj nyob li qub, ua cas koj hais tias zoo lawm no? Ces tus txiv neej ntawd teb tias kuv ntseeg hais tias Vajtswv twb cawm kuv, twb kho kuv zoo mob lawm. Ces hmo tom qab nws rov qab tuaj thiab, lawv rov qab hais rau nws hais tias, lawv hais tias koj tus mob tsis tau zoo, koj lub qog tseem nyob qhov ntawd ne. Nws teb lawv hais tias kuv ntseeg hais tias nag hmo xib hwb thov Vajtswv kuv twb zoo lawm, kuv twb zoo mob lawm. Ces hmo thib peb nws rov qab tuaj, lawv rov qab thov Vajtswv. Ces tuaj txog no ua cas nws lub qog tsis pom lawm, zoo huv tib si lawm no. Ces nws thiaj li ua tim khawv hais tias thaum lub sij hawm hmo ntawd nws tseem ntxuav muag ces lub qog no cia li poob lawm, poob los nws cia li yaj xam hlo, nws tsis muaj lawm. Ces cov ntseeg cov phooj ywg sawv daws, thov nug peb ib los hais tias yog tus txiv neej ntawd hmo chiv thawj hmo thib ib uas lawv thov Vajtswv, yog tus txiv neej ntawd tsis muaj kev ntseeg ne, nws tsis ntseeg hais tias nws twb tau txais lawm, nws twb zoo mob lawm, hmo thib peb ntawd nws puas zoo? Nws yeej tsis zoo na. Kev ntseeg yog ntseeg tej peb qhov muag tsis pom, tej peb yeej ntseeg meej meej txeeb txeeb hais tias peb yuav tau tej uas peb cia siab tso. Qhov no yog kev ntseeg. Vajtswv txoj lus kuj qhia hais tias peb yuav tsum ua neej ntawm kev ntseeg thiab na. Qhov no yog qhov uas hnub no kuv xav txhawb peb lub zog hais tias hnub no yog koj tseem muaj kab mob kev nkeeg hauv koj lub cev hauv koj lub neej, koj tseem muaj ntau kev nyuaj siab, kev tu siab, kev mob siab iab siab, cia li los thov Vajtswv, cia li los qhia rau nws. Tswv Yexus ces niaj hnub ua tej txuj ci tseem ceeb, nws yeej tsis hloov. Vajtswv lub hwj chim yeej tsis hloov, Vajtswv lub hwj chim yeej tsis me, yeej tsis me, nws yeej zoo li qub ntawd. Koj yuav tsum muaj kev ntseeg hauv Yexus tias koj twb tau txais kev zoo mob lawm, koj twb tau cawm dim lawm ntag. Vajtswv hlub koj heev. Kuv yog Pheej Zoo Yeej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj ntawm Yexus lub npe. Amees.